Et l'ensemble du petit ouvrage s'appelle « Je te présente mon corps ». De la peau d'une femme, un homme dans la nuit crie. Dans la nuit humide et chaude, souffrir hurle dans la peau, au bord des jardins. Une fleur qui pourrit, dit-elle. Un homme crie la peau sur les rives du fleuve, la mendiante aussi. Dans le livre, on dit qu'elle est folle, la fille du Gange. Ne comprenne pas. Elle crie aussi. La mendiante mendie les mots sur sa peau, les bouches chuchotées à sa peau. Hurle dans la nuit, le désert. Dans les parfums de Calcutta, la lettre peut-être, dit-elle. Dans toutes les nuits, ici, la peau se lève en lambeaux, installe son cri, mendie, je. Maintenant, la peau s'en va, dans des amertumes, à cause des rêves qu'on a faits, qu'on croyait le goût d'une peau qui aurait donné tout. On ne sait pas quoi, tout, dit-elle, l'envers et l'endroit, le décor et les choses, des euphories de bleu, des tendresses de personnages, là, dans la douceur d'une peau, celle qu'on espérait, une invention de soleil dans le corps et son grain rugueux, dans des endroits parfumés, pelucheux. Maintenant on est là, avec comme un étalage, peau tamée, morte avant que d'avoir donné sa douceur, terre fondillée, crevassée, épaisse et pustuleuse. Ce qui reste de soi, dit-elle, sa peau, quand celle de l'autre est absente. Peut-être la peau n'est pas là, écorchée, pelée, à vif, crue. Il n'y a pas de rempart. Que caressez-vous, dit-elle. Parfois, les mots sont dans les larmes.